prévision de que midi, l'air brûle, et sous la terrible lumière, le vieux fleuve à l'anguille roule des flots de plomb, du zénith aveuglant le jour tombe d'aplomb, et l'implacable frais couvre l'Égypte entière. Les grands sphinx qui gémènent ont baissé la paupière, allongés sur leurs flancs que baigne un sable blond, poursuivent d'un regard mystérieux et long l'élan démesuré des aiguilles de pierre. Seul, tachant d'un point noir le ciel blanc et serein, au loin, tourne sans fin le vol des jipettes, la flamme immense endort les hommes et les bêtes. Le sol ardent pétille, et l'Anubis des reins, immobile au milieu de cette chaude joie, silencieusement vers le soleil aboie. La lune sur le Nil, splendide et ronde, lui. Et voici que s'émeut la nécropole antique, où chaque roi, gardant la pose hiératique, gît sous la bandelette et le funèbre enduit. Tel qu'au jour de Ramsès, innombrable et sans bruit, tout un peuple formant le cortège mystique, multitude qu'absorbe un calme granitique, s'ordonne et se déploie, marche dans la nuit. Se détachant des murs brodés d'hiéroglyphes, ils suivent le baril que portent les pontifes d'Amon-Ra, grand dieu conducteur du soleil. Et les sphinx, les béliers saints du disque vermeil, éblouis, d'un seul coup se dressant sur leurs griffes, s'éveillent en sursaut de l'éternel sommeil. Et la foule grandit plus innombrable encore. Et le sombre hypogée où s'alignent les couches est vide. Du milieu déserté des cartouches, les éperviers sacrés ont repris leur essor. Bêtes, peuples et rois, ils vont. Leur alus d'or s'enroule, étincelant, autour des fronts farouches. Mais le bitume épaisse les maigres bouches. En tête, les grands dieux, Or, Noum, Phtah, Neh, Hathor. Puis tous ceux que conduit Thoth et Biocéphale, vêtus de la Shenti, coiffés du Tchan, ornés du lotus bleu. La pompe errante et triomphale ondule dans l'horreur des temples ruinés, et la lune, éclatant au pavé froid des salles, prolonge étrangement des ombres colossales.